Maluhod po kita para sa oratio emperata. Amang maheherakon asin sa ngarang kang Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang maheherakon asin maugayon, minakumpisal kami kan samong mga kasalan, asin mapakumbabang minarani sa imo, sa paghanap ning kapatawaran asin buhay. Sa samuyang pangangaipo, minadulo kami sa imo. Tanganing hagadon ang sa imong proteksyon laban sa COVID-19 virus na nagpurisaw asin nagbawi ning kadakol na buhay. Hagad mi sa imo niyan, lilingya kami ning pagkamuot, asin huli kang nakakaumay mong kamot, halia sa mga takot sa helang asin kagadanan. Bilugon ang samong paglaom, asin pakusugon ang samong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan, na maghanap ning bulong sa helang asin mapundo ang pag-ulakit kaini. Bendisyon ang samuyang mga paghinguwa, na gamiton ang nahimong bulong na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman sa samuyang salud, na lugod pa man maglingkod sa mga naghehelang, na may mahusay na kaaraman asin pagkaherak, tawan sa inda ang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, asin proteksyon sa kahilangan. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit na marahay man tulos, suruga ang mga nagaataman sa inda, tawin ng kapahingaluan na daing kasagkoran, ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na ini ng kadipisilan, na maghinguwa para sa karahayang kang gabos, asin siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan mi manlugod ining krisis, hulikan sa muyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro. Asin magdara ini sa conversion, asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo, huli kay Jesukristong sa imong Aki, na nabubuhay asin nagahadi ka iba mo, asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonang ka mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos, hare pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo, alagad agawa kami sa gabos na kapahamakan, umamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ng mga naghehelang, ipamibim mo kami. San Jose, Ipamibim mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibim mo kami. San Roque, Ipamibim mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibim mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibim mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai minasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinakban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinakban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kang kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibin mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibin mo kami. Sa ngarang kang Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po muna. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving requested by Dolly and Michael A. Lozano. Thanksgiving by Dadet Janson and family. Thanksgiving requested by Mr. and Mrs. Vicente Herbas and family. Thanksgiving requested by Sonny Maceda. Thanksgiving sa kaumawan ni Nuestra Señora de Angostia, requested by Winnie Reiteran. Special intention for taking exam, requested by Joy Ann Duran and family. Special intention for the safe travel of Francis and Angel, requested by Mr. and Mrs. Montañez and family. For safe delivery of Wing D. Losares, requested by Joyce Deb Losares. For the souls of Charlie Maine Joseph, requested by Carlo Magno M. Diaz and family. For the soul of Salvacion, requested by Dr. Joel San. For the soul of Froilan, requested by Rosie B. Asopardo and Cantara family. For the soul of Yumeriano, requested by Akindi family. For the soul of Rodolfo, requested by Agriabador family. For the soul of Lorenzo, requested by Elsie Inocando. For the soul of Pilar, Selvia and Antonio, Juan and Gloria, Pilar, Ruben, Hino, Andrew Juanito, Miriam, and all the poor souls in purgatory, requested by Asopardo and Cantara family. For the soul of Gloria, requested by Asol Macida. For the soul of Apolinario, requested by Imelda Brizuela. For all the souls in purgatory, requested by Francia Asiado. For the soul of Gino, requested by Gabasa family. For the soul of Ruben and Salome, requested by Nunez family. For the soul of Maria and Horcisio. For the soul of Ernesto Sr., requested by Mierna Bercasio and family. For the soul of Maria and Mariano, requested by Serbanda Dumalaon. For the soul of Dionisio, requested by Elena Padayaw and family. For the soul of Nicanor and Eugenia, requested by Abordo family. For the soul of Esther Bartolome and all the souls in purgatory, requested by Biago family. For the soul of Bibi Jillian, requested by Jesta and Losaris family. For the soul of Berna, requested by Bilyesa and family. Diyos marinaaga sa indugabos, mga tugang. Ang paghukom ng Diyos, iyan ang nangungurog na tema kan mga babasahon sa ngunya na Domingo. Masasalming ta sa Ebanghelyo na pwede niya tong hilingon sa doang inibong na lado ang paghukom ng Diyos. Ini pwede maging ginikanan ng paglaom, asin pagranga. Alagad ini pwede man na maging patanid para sa tuya. Sa Ebanghelyo, nanghingpalad si Jesus manungod sa pagkagaba sa templo sa Jerusalem, asin pinatanidan ang sa iyang mga tagasunod na ang persekusyon madatong bago kang katapusan kan mga panahon. Digdi inaasigurar ni Jesus ang sa iyang mga parasunod na ang Diyos presente sa gabos na nagtutubod, dawa sa mga panahoning kapurisawan. Inilugod sa to maging ranga na bilang mga parasunod kay Jesus, kita magtiwala sa hustisya
Asin sa pagkaherakan mahal na Diyos, maski na kita nagahampang nin mga kadipisilan. Banwaan nin Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Leandro P. Morillo. Matindog tabi ang gabos, asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Hesu Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin an pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Gusmarhay na aga po sa indo gabos mga tugang, Diyos maray na agaman po, Father. Giraray ngunyan, aldaw nin Domingo, aldaw nin kagurangnan, pinagbut niya na kita magtiripon, bilang sa iyang banwaan, tanganing padagos na mag-ako kan sa iyang mga bendisyon, kan sa iyang pagkamot, asin kan sa iyang pagkaherap. Kaya angay na kita padagos na nag-uumaw, asin nagpapasalamat. Ngunyan, padagos man sa tuyang paghagad din tabang sa iya, na urog na kita makapag-andam sa pagabot kan katapusan, kan kinakban, na kita magdanay, maging dayupot sa iya, asin sa iya mga tataramon na sin katukduan. Ngunyan ta kita nagkasala, kita nagkulang sa Dios asin sa lambang saro. Sa tungo ng rumdumon, pagsulsulan, akoon ang sa tumang kasalan. Gabos po kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kuninday pamibi sa kagurangnan kan Dios. Mahirap manlugod sa tuwan Dios na makakaman asin pakapatawanan sa itong mga kasalan. Naroon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa
kaitasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong marahayan mo. Inomami ka, rinurupyawi ka, sinasambami ka, pinapanguraway ni ka. Pinapasalamatan mi ka, huli ka na pula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit nun, sa mga kakamot. Kagurang na pimputong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, akikalang ka. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginawan, kan haki kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginawan, akuan sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuong panahon, kaheraki kami. Kay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urok, talangkaw. Yesu Kristo kay Pagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, itugot mo sa mo na danay na mag-ugma sa imong kaimbudan, tan kaugmahan dayng katapusan, asin pano, kun padagos kaming maglingkod sa kamugna kan gabos na karahayan. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan yamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa paagi kan mga panghipalad ni Propeta Malakiyas, nagtaram ang kagurangnan na aldaw ning paghukom maabot. Hinanyugon niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakiyas. Uya, nagdadangadang an aldaw, naglalaad siring sa orno. Asin ang kabos na tawong tampalasan, asin masumbikal, magiging siring sa dagami. An aldaw na madatong, iyo an masulo sa sainda, ulay ning kagurangnan. Tanganing daining gamot na matada sa sainda, alagad para sa indo na may pagkatakot sa sakuyangaran. Masirang an aldaw ning katanusan, dara sa iyang mga saldang, an kaumawan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. madatong an kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Mga salmo sa arpa, awiton sa kagurangnan. Awiton sa tugtog kan musika. Sa tanog kan trompeta asin hamudyong. Irukyaw an hade, an kagurangnan. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Maghagubuhob ang dagat asin kabos na yaon dyan. Ang kinaban asin ang kabos na banwaan. Magparakpak ang mga kasalugan, ikurahaw kan mga bukid, ang sa indang kaugmahan. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Sa atubang ning kagurangnan,
huli ta madatong. Madatong tanganing maghadi sa daga. Matanos na maghahadi sa kinakban. Matanos na maghahadi sa mga banwaan. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahade sa kinaban. Sa iyang surat, sinasadol ni Pablo ang mga komunidad Kristiyano na magsunod sa iyang paarog, asin ganaron ang sa indang pamana. Hinanyugon niya to ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa ikaduang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, aram na nindo na dapat nindo kaming arugon. Bako kaming mga hugakon, kang yaong pa kami sa saindo. Day kami nagkakan kan tinapay ning si Isay man na daimi binayadan. Kundi nagtrabaho kami sa saka nagpagal, aldaw banggi, tanganing day kami maging pagabat sa kiisay man sa saindo. Maski igwa kami ning diretsyo, na maghagad ning tabang sa saindo. Daimi iyan ginibo, kundi nagtrabaho kami tanganing maging aruganindo. Hulitakang kami kaiba panindo. Sinabi mi na sa saindo na, ang si Isay man na habong magtrabaho, dai dapat pakakanon. Sinasabi mi ini, hulita na dangog mi na may mga hugakon, dyan sa saindo, na mayong ginigibo, kundi makiaram sa buhay ning iba. Sa ngaran ni Jesucristo na kagurangnan, pinagbubutan asin pinapatanidan, ni ansiring na mga tawo, na magtrabaho ning marahay, saka maghanap kan sa diring ikakabuhay. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos asin sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug kisan Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Naguurulay ang nagkapirang disipulo dapit sa templo na labi kagayon huli kan mga mahalagang gapo asin kan mga dolot sa Dios. Sinabihan sinda ni Jesus, maabot ang panahon na mayo dyan nin matakada, ni sarong gapo, sa ibabaw nin sarong panggapo, ang gabos marurumpag. Dangan naghapot sinda, Maestro, no rin ini mangyayari? Ano ang magiging tanda na ini mangyayari na? Nagsimbag si Jesus, mag-ingat kamo, day kamo magpadaya, huli tadakol ang madigdi sa ngaran ko na magsasabi ako ang Kristo o nag-abot na ang oras. Day kamo magtubod sa inda.
Day ka mo matakot kung makadangog ka mo nin mga gera sa kamangara laban. Ang mga iyan dapat na mangyari na. Alagad, bako pa yan ang katapusan. Padagos siyang nagpahayag. Ang sarong nasyon malaban sa magkasinasyon. Ang sarong kahadean malaban man sa magkasi kahadean. Malinog din makusog, asin magkakaigwan nin gutom sa kapeste sa manlain-lain na lugar. Magkakaigwan nin makangingirhat sa kadarakulang tanda hali sa kalangitan. Alagad, bago mangyari inigabos, dadakupon asin papasakitan kamo. Dadarahon kamo sa mga sinagoga, saka sa mga bilangguan. Iaatubang kamo sa mga hali, asin sa mga kagsakop dahil sako. Panahon na nindo ini sa pagpahayag kan marhay na bareta. Ibugtak na nindo sa indong isip na day kamo mahadit kung paano kamo masimbag. Hulita, tatawan ko kamo nin mga tataramon asin kadunongan na dai masusudya o masisimbag kan sa indong mga magurang, mga tugang, mga kadugo, saka mga katuod. Ipapagadan ninda ang iba sa indo. Ikakaungis kamo kan gabos na tawo dahil sako. Alagad maski sarong buhok sa indong payo, dai mawawara. Kung makatagal kamo, makakamtan nindo ang buhay. Marahay na bareta kan sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ngunya na sa ika-33 na kitang Domingo sa ordinaryong panahon. Asin saro pang Domingo, pakatapos kaayan, pag-celebrate na next week kan Kristong Hade, tapos na susatuyang liturgical year, asin mapo na naman kita kan bago. Sa mga puungunya asin sa mga masunod na daw sagkod sa Domingo, madadangog ta sa mga babasahon an manungod sa katapusan kan kinakban. Kaya ngunyan iyo sa mga nadangog ta sa mga mabasahon. Pinapagirumdum kita kung ano ang mangyayari, asin kung ano man ang dapat ang gibuhon bilang mga paratubod ni Kristo. May sarong istorya na igwanin sarong ina na nagpili siya kan pinakabagong gadget. Tanganing regalo niya sa iyang aki na birthday. So aki niya 18 anyos na babae. Kaya nagpili siyang pinakamagayon na cellphone. So pinakamagayon na, so pinakamahal na. Tayo regalo niya duman sa iyang aki. Tanganing maging maugma so sa iyang aki. Tayo so hagad-hagad kan aki na irigalo sa iya. Sa madaling sabi, nag-birthday so aki, itinaw so pinakamodelo, pinakapresenting magayon na gadget. Ngunyan, one time, nag-uli siya, so aki niya, yaon duman sa sala, busy sa cellphone, na irinigalo niya. Dahil nga siya, pinansin, pag-abot niya, nagtukaw pa siya duman sa atubang kan, sa iyang aki, nagpurus siya kan sa iyang sapatos, nagpuro pahingalo, nagtukaw siya duman, nagpuro pahingalo pag-abot. Dahil lamang siya tiniinukan sa iyang aki, ni magbisa, ni maghadok bilang pagtaong galang, pag-abot kan magurang, dahil lamang. Nagtindog na suina, nag-aserkaso sa kusina, inapod so aki, madya, tabangi daw ako digdita mapreparar kita kan pamanggihan. Ang sabi kan aki, ano man ini si mama, uni may pigigib ako, busy na ako, dahil na ako pag-disturbo digdi. Ano ang mamamatian nindo kung kamusuin na? Pagkatapos na itinao sa sayang aki, so pinakamagayon, so pinakamahal, so pinaka-latest na cellphone, dangan pagsiring ka itong sitwasyon, garo na sa nadaing napansin so presensya kanina.
Ano ang mahihiling tadigdi sa istorya? Mga tugang, minsan sa buhay, mga ipigtataw sa tuyang regalo kan mahal na Diyos, iyo ang nagiging kaulangan na malingawan ta sunagtao. Arog baga naman sa istorya, suaki, uto, nakatutok sa regalo sa iya, pero nalingawan niya nga ni magtaong galang sa sayang ina. Habo nga ni siyang magdangog usumunod sa kagadan kan sayang ina. Kung minsan labi-labi ang pagtutok ta, ang atensyon ta sa mga bendisyon sa satuya, sa mga material na bagay, sa trabaho, sumanglain-lain sa oportunidad, sa pagnegosyo, sumanglain-lain na kakayahan kung ano man ang pinagkakasiributan ta, gabos ang regalo ng Diyos. Pero kung minsan iyon nakakaulang sa satuya, padaklan na beses, yaong kita nakatutok sa mga bendisyon, sa mga regalo, pero nalingawan ta sa Diyos. Pero pinapagiramdam kita, ang gabos na ini, malipas, maagi sana. Minsan, tinaong regalo, pinaka-latest na gadget, next year, luma na naman ito, malipas na naman ito, magsala-sala, mahagad na naman suaki. God is eternal. Andiyo sana, anday mawawara. Andiyo sana, anday maagi. Kundi ang Diyos pirming yaon, pirming presente, sagkod paman. Ang gabos, maagi sana. Ang gabos, mawawara. Kaya pinapatanidan kitang ngunyan. Narumdumun ta, ang katapusan kan kinakban. Ang gabos, babayaan. Minsan hilingon ta sa eksperyensya. Minsan sa mga sikat na tao, sa mga leaders kang kinakban o kung sain pa man, harain na. Sa mga negosyo, minsan sa mga kahadean, harain na. Minsan sa mga ginibuhan, harain na. Kaya mga tugang, pinapagirumdum kita na mag-andam sa mas urog ka importante. Urog na dai tamawar ang relasyon ta sa Diyos. Kaya iisipon ta, there is always something more than what we do every day. Igwa pa daw ki mas maray dyan sa satuyang pagtrabaho. Igwa pa daw ki mas marahay dyan sa mga pigigibot ta oral daw. Ining mga bagay na ini, bako ini mga maraot. Pero igwa pa ki mas urog ka importante. Iyon pag-utob ta sa mga tugon kan Diyos, sa tataramon kan Diyos, sa kabutan niya. Iyo yan ang pagiging relasyon ta sa Diyos na utubuntaan sa iyang kabutan. As in, mahilig iyan sa oral daw tang pagkabuhay. Mahilig ang pagpatutuo ta kan relasyon ta sa Diyos sa paagi o sa klase kan sa tuyang buhay na isinasabuhay oral daw. Kaya igo kita digding mga sitwasyon sa mga mabasahon. Duman sa inot na mabasahon, sa panahon ni Propeta Malakias, sa mga Israelita, bako maray so kamugtakan ninda, hali sinda sa persecution, hali sinda sa exile, nakabalik na sinda sa Israel. Dangan bako magayon ang pagiling ninda kan buhay, garunawaran sindang pagtubod. Dan sabi ninda, sa mga profesiya kan mga propeta, garon daay mang kimay nangyayari. Garo kami na nagsusunod, urog na nagtitios, asin sa mga maraot, garo urog na mapakarahay. Ang sabi ni Propeta Malakias, magsarig ka mo, padagos ka mong magtubod, padagos ka mong mga putan ka mo sa mga tataramon nin mahal na Diyos, sa mga panuga nin mahal na Diyos. Ang sabi ni Propeta Malakias, maabot ang panahon na sugamos na maraot, na naging masumbikal, kakastiguhon, asin sugamos na naging matanos, na nagdanay sa pagtubod, bebendisyonan. Kaya, ang kagadan ni Propeta Malakias, ang mensahe, nagikan sa Diyos, magpadagos ka mo, magdanay ka mo sa Diyos. Sabi niya duman sa mga kapwa niya Israelita. Siring man duman sa ikaduwang babasahon,
nagluwaso iristorya na madali na matapos ang kinakban. Tibaad niya sa agat, tibaad sa sarong semana, tibaad sa sarong bulan. So paghuna kan mga early Christian communities na matapos ng kinakban. Kaya so iba, dahil nang dapat gibuhon, maghalat na sana, maghinarugak na sana. Apuera kang paghinarugak na ano man ngaya, ano man ang buhay na niya, matatapos naman sana. Ano pa ito magpara eksperso? Ang sabi ni San Pablo, maging aktibo ka mo, maghiro ka mo, magtrabaho ka mo, iwasan nindo ang pagpakaraot, ang maraot na mga gibo sa kapwa. Kundi maghigos ka mo, dahil ka mo makiaram. Bako ka mo mga pakialamero o pakialamera sa kapwa. Kundi maging aktibo ka mo sa buhay, magtrabaho ka mo para sa ikabuhay nindo. Kasi urog sa gamos, maging matanos ka mo. Kaya yun ang mga paghirumdum. Mientras na naghahalat, tayo maghinugat. Urog na, kaipuhan na kita maging matanos sa kapwa. Maging mamumuton, maglingkod. Iyon yan ang patutuokan sa tuyang relasyon sa Diyos. Na dahil kita naglilingaw sa Diyos. Nangamos na biyaya na itinataw sa tuya, nagpapasalamat kita, nag-uumog, ginigirumdum ta siya. Sa kasimbagan, ang kasimbagan, iyon sa tuyang buhay. Ang pagpasalamat, ang pagrumdum ta sa saya, iyon pagiging matanos ta, iyon pagiging dayupo ta sa sayang mga tugon. Kasi duman sa Ebanghelyo, mga tugang, so ibang mga disipulos, iniimbitaran sa kagurangnan. Garo baga pigsasabi sa kagurangnan, ilinga ang templo, magayunon ining templo. Uyan, mga magayunon ang mga mahalagang gapo. Ang sabi kagurangnan, iyo magayon ini. Pero, maabot ang panahon na ini, marurumpag, daing matatada digdi. Iyo man iyan supatanid duman sa mga disipulos. Of course, it's good to appreciate what is beautiful. Pero even the beautiful will be lost, will be gone. Mawawara, marurumpag ini. Kaya ano man ang mga attachment ta, sa bagayon man, o sukun ano pang bagay, iyan mawawara iyan. Ang sabi kan mga disciples nagapot ti Kristo, no arin mangyayari ini. Ang sabi kan kagurangnan, ini ang mga mangyayari. Igwang maarabot, maklaim, ako si Kristo, matapos nan kinakban. Sabi niya, dahil ka mo magpadaya, dahil ka mo magtumudigdi. Dahil ka mo magpadaya, dahil ka mo magtumudigdi. In other words, sa iya sa nakita matumod. Tas siya ang nagsabi, I am the way, the truth, and the life. He is the only way, He is the only truth, and He is the only life. Dahil kita magparatubod-tubod kan mga iristorya. Haluyo ng panahon, pirmi iyan nangyari, matapos ng kinaban sa taon na siring kaini, takulo ng mga prediction, araw kaini ang mangyayari. Ang sabi kan kagurangnan, dahil ka mong padaya. Sabi niya, dahil ka mong matakot. Totoo, magkakaigo ang mga gera, ralaban, iguang mga peste, iguang mga makangirat na mga sinyal. Iyon yung magiging tanda kan katapusan kan kinuha. Pero iyan mangyayari. Ano ang mangyayari sa Indo? Papasakitan ka mo, ipapagadan ang iba sa Indo, ikakuyam ka mo. Iyon ang mangyayari sa Indo. Kung ka mo magtubod sa kuya, dahil sa ngaran ko, dahil sa kuya, papasakitan ka mo. Ang iba sa Indo, ipapagadan, ikakauyam ka mo. Ikakasuya ka mo, paghaharabuan ka mo. Pero ang sabi kan kagurangan, pero kung ka mo magpadagos, kung ka mo maging makusog, kung ka mo magdanay, magkakaigo ka mo nin buhay. Iyo yan ang panuga kan kagurangan. Kaya, iyo ini ang pagirumdum sa tuya. Magsarig sa Diyos, magdanay sa pagtubod, maging aktibo, magibunin katanusan sa kapwa, nasin urog sa gabos, magdanay kita. Sabi kan kagurangnan, kung makatagal ka mo, makakamtanin ang buhay. Kaya gustong sabihin, kaya mo magpatotoo sa anuman na kamugtakan, sa tao kan pagtios, sa tao kan kadaihan, sa tao kan pagpasakit, sa pagsayuma, sa paghabo sa imo, sa persekusyon, o sa anuman na sitwasyon, sa kahilangan, sa kadaihan, sa gabos na sitwasyon, sa gabos na panahon, are you willing to endure, to be faithful to God? Kaya mo magpatotoo. Ang sabi kan kagurangnan, kung makatagal ka,
Magkakaigwa ka nin buhay na daing kasagporan. Girumdumon ta ang gabos maagi sana. Kaya mas urog na importante na dumang kita sa Dios na dai mawawara. Dai mahali, kundi madanay sa satuya. Mag-ugma kita dahil ang Diyos nagdadanay sa satuya. Matindog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakaman. Kagibo kan langit asin kan daga. Kan gabos na hiling asin day na hiling. Asin sa sarong kagurangnan na sa Jesus Kristo. Bugtong na akit kan Diyos. Asin namundag gikan sa mabaw kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos. Ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki day na lang. Saro sa pagka-Diyos sama. Huli sa iya nagkaigukan gabos. Huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman huli kan Espiritu Santo kay Virgen Maria. Asin nani tao, ipinago pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sa God sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susod sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kanama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansay ang kahadaan dayang katapusan. Asin ang Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtawnin buhay, nagikan sa maasin sa aki. Siya kay baka na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyan, sa pagpatawad din mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat din magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Ang sa tong kagurangnan, nagtuga sa to, nan hustisya asin pagkaherak din Diyos, madatong para sa mga nagtutubod sa iya. Magsarig kita sa iya, panoknin kapakumbabaan, asin iitaas niya to, ang mga pangangain po niya to, asin kan bilog na kinaaban. Ang sa tum simbag kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing an sa tung inang simbahan, maging ilaw kang gabos na katawuhan, sa panahon ngunya ning kariribungan asin kawaran, nin orden sa syudad. Mantang sinasabuhay kang gabos na Kristiyano, ang sa indang pangapudan sa kabanalan, bilang mga padi, diakono, relihiyoso, pag-agom asin pagiging soltero o soltera, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugan sa moyang pamibi. Tanganing kita gabos digdi sa satuyang banwaan, magkamit kang balaog ning paglaom, na kita danay na magkaigwang pagsarig sa Diyos, posible ang gabos na bagay. Lugod kita mga makikihimanwa, tawaning grasya ang paghurup-hurup, na lugod sa buton ta ang mga sinyal kang panahon, asin mamidbid niya to ang presensya, hero asin pag-agda kan sa tong Diyos sa uroal daw. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugan sa moyang pamibi. Tanganing ang gabos na profesional asin mga obrero na nagigibonin mga establishmento asin istrukturang pisikal asin itong mga nasalado ng pagresponde sa mga kalamidad, ilikay nin mahal na Diyos sa mga katibaadan asin pag-alaman, pagkaniguon sinda na magtrabaho manungod sa indang konsensya, asin lugod ang Espiritu ng Diyos magantabay sa sainda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugan sa moyang pamibi. Tanganing ang gabos na may helang, lugod pa pagkaniguon sindang magkamit ning bagong paglaom, asin kaumayan sa saindang helang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugan sa moyang pamibi. Tanganing ang gabos niya tong mga mahal sa buhay na nagadan, lugod mamuraway na mag-ugma sa atubang kang presensya nin mahal na Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugan sa moyang pamibi. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kay ning Santa Misa, asin manan sa tuyang mga kahagadan.
mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Diyos Ama sa langit, sa imo kami uya, asin sa imo kami nabubuhay. Hinanyugaan sa mga pamibi, mantang sa mong inaandam, ang sa mong sadiri, pasiring sa imong kahadean. May himuman lugod niya mo, ang gabos na ini, sa ngaran ni Kristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Kung ibinudulot sa imo kagurangan, kung akakinaban sa muyang pinagalan, lugod simong akon, asin pabanalon. Sa muyang akon, ang pagkamot, Diyos Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami warasan na andolot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan. Magtaw sa mo kan grasya nin kaimbudan asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamanasin daing katapusan. Ta sa siring na pagkaherak, namuktan mo ang kinaaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing, mamutan mo sa mo, ang namumutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaom na napatimasang mi sa pagkasala ninday pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakan gabos nangalas sa Sin Santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod mo mang nagsasabi. Kagurangnan ikananggadan banal, murabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo,
Maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabot nagpobaya sa pasyon. Nagkuanin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya manin kalisasin pagpasalamat sa imo. Tinoo sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay na tipan na papabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa kuna ikaw magdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahar kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbanan nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mo mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles sa sigamos na santos na kay tupa nakapagayagayas sa imo, magkaning maging keras kang buhay na daing kasagkoran mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na pinatod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ang ngaran mo, magdato
nagkakasala sa muya, asin are kami pagdarama sa suwan, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimimit kami kagurangan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan mong mang paglaman sin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imoan karehan, asinan kapangyarihan, siring man at kamurawalan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Harap paghilinga, an sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyong, susugso sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapon sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumaya. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko,
Dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kang sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamot ning padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki, sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahihira ko na Jesus. Tawan sa kalagko, andeng katapusan mong tabang. Maot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig. Ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa gudpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan kami na mapakumbabang nagaarang nakinabang kan mga dolot nin banal na misteryo. Tanganing antinogon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdom sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamot. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna sa nagkapirang paisi. Ang inot na paisi, iyo po ang second collection para sa padagos na pagmantener ka mga pasilidades kan sa tong simbahan. Ang ikaduwa, ang kalinigan kan sa tong simbahan. Ang sa tong parokya, padagos kang pagpagiromdom sa gabos na mantineron ang kalinigan kan sa tong simbahan. Kung igwa man po kamong darang pagkakan, mga pinatusan ka ini, mga botelya ng tubig, juice asin iba pa. Bawal tabi iyan ipagwalat sa laog kang simbahan. Ang simbahan harong ning kagurangnan. Ang basura itapok sa tamang basurahan. Ang ikatulo, iyo ang latest donors. Anonymous, 5,000 pesos. 1,500 pesos. 1,000. Comitium of Legazpi, 500. Ang nagpapaisi at sinagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura Paroko. Matindog po kita para sa sulimning bendisyon. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Iduko ampayo maghagad nin bendisyon. Bendisyonan kamo nin Dios nin gabos na karangahan asin iwara sa indo an katuninongan sa gabos naldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kaurasahan asin pasarigon an sa indong puso sa iyang pagkamaot. Amen. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog nin pagtubod, paglaom, asin pagkamot, nganing an sa indong gibo, sa buhay na ini, magdara sa indo nin kaugman sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, Ama asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.